قصص روائعها يشع سناها طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى فاقرأ بها. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zalamek ji ummetên berê. Serdemê İbrahim aleyhisselam. Li Iraqê ku navê wî jî Nemrod bû. Evî Nemrodî sinûrê Rabbil Alemîn Ezze ve Cel hemî bezand bû. Zulmeka gele geleka mezin kir. Û li wextê xwe de wî desthilateka gele geleka mezin hebû. Ser vê zulma wî û desthilata wî re demê guh lê bûy ku guh li dewa İbrahim aleyhisselam bûy ku yê dawet ketin çi xudayê bi heq nînin ji bilî xudayekê ku hêz û şiyan û desthilat her ya wî ye û her wasa ev xudayê li esmana û awsa. Demê Nemrûdî gul vê dewa İbrahim aleyhisselam bûy evî çi kir? Evî viya hevirkê biketin gel İbrahim aleyhisselam. Evî gote reşekên xwe, dewrûberên xwe. Gotê werin bo min avahiyekê ava kin. Wasa bilind bibît ev avaya hendî bişên vê avahî bilind bikin û piştî hingî de ez biserkevime vi avahî û ez biçime nav esmana û ez wî xwedayî bibînim ka ew kî ye. Hûsa serdaçûnayê gehişte vî heddî. Piştî çend sal borîn. Ka çawanê wekî sehkeyne Fîrewnî demê gotiye Hamanî bo me avahiyekê çêke ku da xwedayê Mûsayê bibînim ka yê çawanê ye. Piştî çend sal borîn û ev avahiye hate avakirin û temam bû. Çend salekên dirêj borîn. Û piştî hingî xelk li dewrûberên vî avahî hemî kom bûn û yê sehd kine bilindahiya vî avahî çend lehezatekê kêm ev avahiye li serî heta binî xir hate xarê ew xelkê jê xilas bûy xilas bûn û ev xelkê ma bin ve keftin bin ve avahî ve û herwasa ew xelkê jê xilas bû ev dîmene hemî dît. Dema Rabbil Alemîn Ezze ve Cel ev çende ser serê wan da îne xarê. Û piştî hingê Rabbil Alemîn çi got؟ وقد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد. گوته براستی بری وان بود پرستا، بری وان بود پرستا، اوید صنم پرستن کافرین بری تجی ای محمد علیه الصلاة والسلام کو پلان گرا بون، کو پلان گرا بون دجی پیغمبرین خو. فأتى الله بنيانهم من القواعد. رب العالمين عز وجل چه جبنيات مالت وان دست بکر، جبنيات آواهیت وان دست بکر. فخر عليهم السقف من فوقهم. رب العالمين أو آواهی بسر وان دا اینا نخاره. وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. وعذاب رب العالمين عز وجل بسر سر وان دا هات خار و شرخه وصفه هات وان هست بینکر. اوان هزر کر او کریارا وان کری دیگه هنه آرمان جا خو. بله پا عذاب رب العالمين عز وجل بوان هات پشتی سر داد چون اوان پشتی کفر وان پیغمبرت وان پشتی اوان خل سر امر رب العالمين عز وجل مزن کری رب العالمين عذاب لسر وان دا اینا خوره. او آواهی وان چند سالا چند سالا ماینه پی و چند مصرف لیکری و چند پاره لی مزاختی چند لحظات که کم اف آوای خرب سر وان دا هات خاره وان چه فایده نکرد. افرو او کسین پاره خود مزیخن، افرو او کسین خود زحمت دن که دجایتی یا اسلامی بکن والله او چجرا نگهنی او مال خرد بسر سر وان دا هات خاره خرد بوان بیت عذاب. ای او کسی نو که تو دجاتی اسلامت که ای او کسی تو کناله که بینی بدانی و پشت اینگی تو هنده کسا بینی وی کنالی به هن پاوینه دینی و دجاتی اسلام بکن و هن خوبو باس دینن و پارا بو صرف بکن تا دجاتی وی اسلام بکن والله این نشه دی او خرب و هوا بیتا غضب و دل سر سری هوا ده تخاره این نشه وی چند بکن کس نشه شر خود تعالی بکتن تو به شر بن یکی بکی بلکی تو دنیای دا بشه بلکی تو شی وش عبادت توی وکی بلکی تو شی وش گل عبادت قطع بکی. Belê beramber Xwedê tu neşê. Tu neşê hevirkiya Rebbil Alemîn Eze we Cel bikê. Çend qewmê berê hevirkî kir, çi bi serê wan hat? Xirfeno bûn û çûn û neman. Ey ew kesê tu malê xwe xirêt mezêxî ku tu dijatiya Rebbil Alemîn Eze we Cel bikê, li ser vê hizrê nenive. Tu neşêyî ew mal dê hemî bi ser serê te de hêta xorê dê bo te bîte xezeb. Zalamek ji bawerdaran ew ê bawerî hey deyn li dev muşrikekê hebûn. Dabçî deynê xwe ji devê muşrikî werbigirîtin. Piştî çûye dev û daxwaza deynê xwe kirî. Ev kesê muşrik cirecir digel evê kesê busurman da kir ku deynê wî nedite vê. Ku hinde îşkalat bû çêkirin. Ev kesê bû sorman sînd xwar. Gotê ez sînd bû xwedayê dixwim ew ê me piştî mirinê sax bikite ve hal û meselê dixwe gotin ku deynê min yê heq e. Evî kesê ehlê şirkê kesê kafir çi got? Gotê min barî vê çendê nahetin ku kesek bimirîtin û piştî hingî careka dê ev kese ji qebra sax bîte ve. Îna Xwedê Teala Ev ayete li ser îna xarê. Ve aqsemu billahi cehde eymanihim la yeb'athullahu men yemutu bela wa'den aleyhi haqqa welakinne ektheren nasi la ya'lemun. Ew sînda ew dixwin û micit sîndê dixwin û xwe qayim dikin li ser sîndê dixwe ku dê bêjin la yeb'athullahu men yemut Rebbil Alemîn kesê sax nakite ve piştî mirinê û ev kesê mirin piştî hingî ew dê çin û çi jiyanê dînînin ev ê hosa sînda dixwin bela wesa nîne we oxfina dibêjin belê pa Rebbil Alemîn dê van kesa careka dê sax kite ve ev kesên pişta xwe germ kirib dinyayê û her guneheka hebît bikin û bêjin hema xilas ev jiyana dinyayê tenê me ev e û me çi jiyanê dînînin, Rebbil Alemîn bersiva van detin, belê jiyaneka diya hey, belê ev kesê li ser dinyayê jîn û piştî hingê ev kese dê mirin û careka dê sax bineve, lê Rebbil Alemîn hesabê digel wan kese re û wan tiştê di wan dinyayê de kirî, zulm û zordariya wan kirî ku ew biçine cehnemê û Rebbil Alemîn wan ciza detin. Û ew kesê çakî û başî kirî Rebbil Alemîn biheştê bikête rizqê wan. We'den aleyhî heqqa, we'da Rebbil Alemîn ezze ve cel ya bi heq e. Ew we'da Rebbil Alemîn dinyayê de day ku kar û kiryarê çak bikin. Min we'da pê day tu kar û kiryarê çak bikey dê tu ehlê biheştê bi, tu zulm û zordariyê bikey, tu sinorê Rebbil Alemîn ezze ve cel bezînî. Dê biye ehlê agirî. Welakinne ektheren nasi la ya'lemun. Belê pa gelekê ji xelkê nizanin. Xwe tê nagehînin. Xwe bi ser de dibin. Vê çendê. Her wisa hedîtheyeka Qudisî de Xwedê Teala dibêjtin Kurê Ademî lê çend gotinê seqet bêjne min û naçê bît ew wê çendê biketin û ew dê direwa li ser navê min kin û bi wan nîne ew wan direwa li ser navê min bikin. Derewa wan jî pê çendê ye ku sîndê dixwin ku çi e piştî ew dimirin Ew çi carê dî sax nabine ve. Belê pa we'da Rebbil Alemîn ya bi heq e û Rebbil Alemîn Ezze we Cel careka dî dê wan sax kite ve. Piştî ew dimirin dê Rebbil Alemîn Ezze we Cel wan sax kite ve û dê hesabê digel wan de ketin. Hindikî ew gotinên seqet in ji wan gotinên mezin. Gotî Innellahe thalithu thalatha. Hindikê Xwedê Teala êk ji sêya ye ku ew jî behsê Babî ye û Kurî ye û Ruhul Qudus. Vêca Rebbil Alemîn jî gotê min jî gote van kesa Qul huwallahu ehad. Hindîke Rebbil Alemîn Ezze we Cel ew êk yê bi tenê ye û yê bê şerîk û bê heval e. Allahu Samed. Em tenê hewceyê Rebbil Alemînî ne. Hewceya me hemiya def Rebbil Alemîn ew e hewceya me diqetînîtin. Her wesa lem yelid we lem yuled ne kesek ji wî bûye û ne ew ji kesê bûye. We lem yekun lehu kufuwen ehed. Û çi wek hevî nînin nav û sîfatê Rebbil Alemîn de. Kesê wek hev nîne, kes neşê bigihîte wan nav û sîfatê ew ê Rebbil Alemîn Ezze we Cel heye. Rebbil Alemîn Ezze we Cel vê çendê bersiva wan da ku ew kesên çi dikin? Ew kesê şirkê bo Rebbil Alemîn Ezze we Cel biryar didin û dibêjin Xwedê Teala sê ye û her wasa baweriyê naînin ku ev kese dê careka dî dema dinyayê de dimirin û careka dî sax dibine ve. Miletek li Mekkehê. Ev milete gelek hat ezabdan. Di destên kafirên Qureyşiya de. Wekî Bîlalê Hebeşî razîbûna Xwedê Teala lê bîtin, dema ew dirêj kiriye ser xîzê germ. Û piştî hingî ber danayne ser zikê wî û bêhna wî teng kirî û daxwaz lê kirî ku kufrê bi Rebbil Alemîn biketin. Herwesa Suheybî û xeyrî van, herwesa Ummarê kurê Yasirî ku li Mekkehê gelek ev kese hatine ezabdan. Piştî hingî Rebbil Alemîn emrê van kir ku ev hîcret bikin. Û destîrî da wan ku ev hîcretê bikin û li vî bajêrî bi derkevin û biçine cihekê dî yê êmin. Ku ew da çi bikin bişên dîndariya xwe bikin. Rabbil Alemîn got والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. رب العالمين چی گوت والذین هاجروا فی الله من بعد ما ظلم او کست هجرت کری بو خوده پشت ظلم و زورداری الوان کسا هات کرن یعنی هجرت کرش بر رب العالمین عز وجل و ظلم و زورداری الوان کسا هات کرن ظلم و زورداری الوات کن سرا چه بو سرا چنده بو کوان خود تعالی بتنت پرست وان عبدنیا خدا که بتنت کر لنبوئنهم في الدنيا حسن رب العالمين دنيا دبو خير وچاكي وباشين يفسي وجهكي امن دوان ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. هروسا آخرت داجي أجرك جل جلك مزن. رب العالمين دوان كساكو هجرت وان جبر رب العالمين عز وجل بو. افرام دبینین کو هندک کس هندک کریارا کن کو دبیجن نیت وان نبو دین اسلامیه. نیت وان بو هنده او بگنه هندک هوایت خو. کچان دم هندک هجرت کرد لمکه چون مدینه هندک حالا جبر هندک جنکا هجرت کرد کو بچن جنکه که بخوب خازیتن چکی دلیوی کف بوره. او نبو هجرت و رب العالمین اجر هجرت اجنادته. بله پا او کسی بو رب العالمین عز وجل هجرت کتن و نیت او بو رب العالمین و دین خورا گریتن او دیگه هیتوی اجری او اجر رب العالمین عز وجل دایم. دبیجن اف آیاته لسر مهاجرين حبشي هاد بخاري. أوجي والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة. اف آيات لسر مهاجرين حبشي دمهات يا خاري عثمان كور عفان جي راضي خود تعالى لبيتن ايك جوان كسابو دما هجرت كري. و پشتی هنگی جعفر كور ابي طالب جي هجرت كر و غيري وجي چند هفالن پیغمبر جي عليه الصلاة والسلام گل دو هجرت كر. کو هجرت ایکی کو بو برف حبشي و چون پشتی گلک هاتین عذابدان و هاتین ایشاندن. پشتی رب العالمین گفت والذین صبروا وكانوا يتقون اوان صبر کشا و بهنا خو فرکر و تقوى رب العالمین جي عز وجل کر سروین خوشی اوا جهان. عمر کره خطاب خود جرازی بیتن دم مال غنیمه جیوت کرد خلافت خدا او دا چکتن او دا مهاجر پیش همیه اخیتن. چونکی گود بوی رب العالمین عز وجل اوید پیش اخستی امش دیوان پیش اخین. پشتی هنگی آیات رب العالمین عز وجل خواند والذین هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة والحمد لله رب العالمين. قصص روائعها يشع سناها طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى. فاقرأ بها.